Sebenarnya udah dari kemarin tuh aku tuh nyarinya mie instan sedap Korea, soalnya ada yang request juga buat aku mukbang mie sedap Korea. Tapi nggak nemu-nemu di Alfamart, Indomaret semuanya udah habis. Jadinya nemunya mie instan biasa deh. Ini aku nggak pakai sayur, enggak pakai telur karena aku lagi nggak suka nyium bau telur. Ini tapi aku makannya pakai ini, pakai mangga muda. Oke, ini dia. Mienya. AKM, abah kita makai. Mangga muda.